Pilakna skangba anga namgipa pringko on·ahani gimin, ba namgipa somoiko on·ahani gimin, aro an·chingko walgimikko tom·tome pilak a·sel ong·gnirangoniko nirok simsake dilahani gimin, anga angni gisik ka·tong gimikchi salgini Nokgipako mitelna gita namen kusi ong·a. Aro na·simang sakanti sakprakoba ia angni gitalgipa pringni sermonona anga angni gisik ka·tong gimikchi changsatai rimchaksoa. Ia namgipa pringni somoio angni na·simang baksa Isolni nama kattako sualna ra·baenggipa topic-de, O Jikgipa, na·a segipani janggiko jokatgenma? Ia theme-o pangchakemingna adita Sastroni reportrangko ra·baemingna anga na·simangna skina gita sienga. An·ching basakobade chanchia, Jikgipani bebe ra·anichi segipaba jokpagen, ba nokdango segipa jikgipa bebe ra·anichi dedrangrangba jokataniko man·pagen inemingna basakobarangde indake an·ching bebe ra·aniko an·ching chanchigenchim ong·ode an·ching indake chanchia. Aro sanibarangni nokdangode, badiaba nokdangrangode ian dake iaba bebe ra·bebea inemingna an·ching samtangtango Kristian ong·enggipa nokdangrangoniko an·ching indake nikatna gita man·a. Ian dake bebe ra·aniara ong·gramaini ong·ama, ong·jama ba bebeanma an·ching da·o Sastroniko an·ching am·e nianiko dakna. Skanggipao anga na·simangna 1 Korinti odhai 7 pod 16-ni kattarangko poraichenggen. Ian watata Paulni Korinti dongenggipa memberrangna ba manderangna seatgipa chittioniko na·simangna skanggipao poraichengna gita kusi ong·enga. Iano nike an·chingna agana 1 Korinti odhai 7 pod 16. Maina na·a maiko uia, O Jikgipa, na·a segipako jokatgenma? Jokatja. Ba na·a maiko uia, O segipa, na·a jikgipako jokatgenma? Jokatja. Iano namen rongtalabamo, jikgipani janggikoba segipa jokatna gita amjana, jokatna gita man·jana. Segipani janggikoba jikgipa jokatna gita man·jana. Jikgipani bebe ra·aniba an·tangni jangginasan bebe ra·na gita man·aia. Segipani bebe ra·aniba an·tangni janggiko jokatnasan bebe ra·na gita ba bebe ra·a gita ong·aiana. Mo, jikgipaba jokatna gita man·ja, segipaba jokatna gita man·ja inemingna an·chingna ia podko namen rongtalemingna agana. An·tangni ka·sabegipakoba jikgipa jokatna gita man·ja, an·tangni ka·sabegipa jikgipakoba segipa jokatna gita man·ja. Ba dedrangrangkoba jokatna gita man·jana. An·ching gipin Sastroni ode podrangoniko an·ching nianggen. Iano maiko agana. An·ching niangna da·o Ezekiel odhai 14, pod 14-ni 20-ona da·ode an·ching niangskanajok. Ezekiel odhai 14, pod 14-ni 20-ona. Iano maiko aganachim an·chingna Ezekielni kattao ba Ezekielni ki·tapo an·ching da·o niangskagen. Ezekiel odhai 14, Ezekiel odhai 14, Ezekiel odhai 14, pod 14. Iano dake an·chingna agana, Noa, Daniel aro Job, ia mande sakgittam uano dongoba, uamangni kakket ong·anichi uamang janggi tangtangkosan jokataigen ine Gitel Jehoba agana. Nibo mo, Noamangni nokdango, Jobmangni nokdango, Danielmangni nokdango, uamang kakketde bebe ra·aniko an·ching nikna gita man·a. Uamang indakpile kakketde bebe ra·genchim ong·oba, uamangba an·tangni ka·sabegipa depante demechikrangko, an·tangni ka·sabegipa jik dedrangko jokatna gita man·jana. An·tangtangni bebe ra·anichisan mangmang Noaba an·tangni janggiko Jisuni jokataniko man·aiena. Danielba an·tangni bebe ra·anichisan mangmang an·tangni janggiko Jisu Kristoni jokataniko man·aigen inemingna iano agana. Job-ba an·tangni bebe ra·anichisan mangmang an·tangni janggiko Jisu Kristoni jokataniko man·aigen inemingna agana. Noaba, Jobba, Danielba darangni janggikoba jokatna gita man·ja. Uamangni nokdango, uamangni dedrang, uamangni jikdrang, kakketde bebe ra·genchim ong·osa, an·tangtangni janggiko Jisu Kristoni jokataniko man·aigen inemina ia potoba an·chingna rongtalemina agana. Ezekiel odhai 14, pod 14-oni 10 na·simang 20-ona poraie nibo, iano na·simang apsan agangipa kattako nikna gita man·gen. Aro an·ching niangkuna 2 Sirikani odhai 25 pod 4-nikoba an·ching kan·dike poraie nina. Iano maiko agana, 2 Sirikani odhai 25 pod 4. Anga poraiatna iani kattakoba. Indiba ua uamangni dedrangko siatjaha. Indiba Mosini ki·tapo niamo segimin gita dakaha. Chong·motan Jehovani indine ge·etaha gita pagiparang dedrangni pal sijawa. Aro dedrang pagiparangni pal sijawa. Indiba sakantian paprangtangni a·sel sigen. Namen rongtalabamo. Pagipaba an·tangni ka·sabegipa dedrarangko jokatna gita man·jawa. An·tangni ka·sabegipa jikrangko jokatna gita man·jawa. Pagipaba an·tangni bebe ra·ani krisan jokataniko man·aigenna. Depanterangba an·tangni bebe ra·ani krisan jokataniko man·aigenna. Je noktangni depanterangan bebe ra·jachim an·tangni bebe ra·jani bitiko man·genna, uan papni biti, papni dorompani sia inemina an·ching Romrangna odhai 6 pod 23-niko nigenchim ong·ode an·ching nikna gita man·a, ia bitiko sakantian man·genna. Pagipa bebe ra·jagenchim ong·ode, depante bebe ra·genchim ong·ode, depanteni bebe ra·anichi pagipani janggiko depante jokatna gita man·jawa. Jikgipani bebe ra·anichi aiwa noktangni depante demechikrangko jikgipaba jokatna gita man·jawa. An·tangtangni bebe ra·ani kri ba bebe ra·anichisan mangmang an·chingara Jisu Kristoni an·chingni janggiko jokataniko ba piokaniko man·gen inemina ia potoba an·chingna Ezekiel odhai 25 pod 4-ba namen rongtalemina agananiko an·ching nikna gita man·gen. Ripengrang, da·o an·ching Johanni sea nama katta, Johan odhai 10 pod 9-ni kattarangko an·ching niangen. Iano maiko agana. Anga poraiatna, na·simang name dake knatime ra·bo. Pod 9. Angan cholguga, angko saoba napode ua jokatako man·gen, aro napani aro ong·kate cha·amaniko man·gen. Ianoba an·chingna apsan kattakon agana, Jisuan cholgugana, saoba Jisuna re·bagenchim ong·ode, Jisuni ge·etaniko dakgenchim ong·ode, ua noktangni depante ong·chong, noktangni pagipa ong·chong, noktangni jikgipa ong·chong, noktangni je atchutang ambitang ong·chong, Jisu Kristoni jokataniko man·gen. Indiba je manderangan Jisuna re·bagenchim ong·oba, Jisuni ge·etani gita jakdakja, Jisuni ge·etani dongkamja, Jisuna ka·saja, aro Jisuko bobil daka, Jisuni chel·anga, uandakgipa manderangkode noktangni ong·genchim ong·oba, Jisuara jokatna gita man·jawana. Aro pagipa ong·genchim ong·oba, ma·gipa ong·genchim ong·oba, depanterang ong·genchim ong·oba, ambitang ba atchutang ong·genchim ong·oba, noktangni manderangko jokatna gita amjawa. An·tangtangni bebe ra·ani krisan ba bebe ra·anichisan mangmang an·chingara an·chingni janggiko Jisu Kristoni jokataniko man·aigen inemina ia Johanni sea nama katta, Johan odhai 10 pod 9-ba an·chingna rongtalemina. Iano an·chingna nike agantaia. 1 Korinti odhai 7 pod 17-o, anga iako poraiatemina bon·atna gita nangnikenga. Poraiatna. Indiba sakantina jedake Gitel bak on·aha, jedake Isol sakantiko okamaha, uandaken re·rurachina aro pilak mondolirango anga uandaken donaha. Nibo mo, jedake Jisu Kristo an·ching sakantina bebe ra·e an·tangni janggiko jokatna gita niamrangko mondoli ge·antin Jisu Kristoara donman·ana. Ge·eta ming 10 choatna gita mo. Ia ge·eta ming 10-o pangchakemna bebe ra·gipa sakantisan mangmang, ma·gipa ong·chong, pagipa ong·chong, depante ong·chong, demechik ong·chong, atchutang ong·chong mo, noktangni manderangba jokataniko man·aigenna. Ba mondolio dongenggipa pilak member-rangba pamongni bebe ong·anichi, evangelist-rangni bebe ong·anichi, kocharokrangni bebe ong·anichi, deacon minister-rangni bebe ong·anirangchi jokna gita man·jawa. Mondolio je niamrang dongachim, Isolni niamrang ia Sastro dongachim, ia Sastro bebe ra·emina janggi tanggiparangsa noktangni dedrangrang, noktangni demechikrang aro pagipa ma·giparang, atchurang, ambirang ba mondolio dongenggipa pilak memberrangba jokataniko man·aigen. Pamong saksa mangmangni bebe ra·anichi mondolio dongenggipa pilak memberrangko jokatna gita man·jawa. Aro an·tangni ka·sabegipa, jikgipa an·tangni ka·sabegipa depante demechikrangko segipani bebe ra·anichi, jikgipani bebe ra·anichi, depante demechikrangni bebe ra·anichi jokataniko man·jawa inemina an·ching da·ode ia videoni through an·ching skia man·a. Basakobade an·ching chanchia, depanteni bebe ra·anichi jikgipa jokataniko man·gen. Jikgipani bebe ra·anichi segipa jokataniko man·gen. Mainade family, noktangsa. Nokdango je saksa bebe ra·genchim ong·ode, noktangni mande sakantiko Jisu Kristoara jokatagen. Uandakeba an·ching bebe ra·anina basakobade sokba. Ianike ong·ja ripengrang. Da·ode an·ching skia man·aha. An·tangni bebe ra·ani kri an·chingara an·tangni janggiko Jisuni jokataniko man·gen inemina an·ching ia videoni through an·ching skia man·a. Unigimin hai an·ching ripengrang, an·chingara jikgipa bebe ra·genchim segipaba bebe ra·na. Ba segipa bebe ra·genchim ong·ode pilak noktangni dedrangrangba an·chingara apsan dake bebe ra·ona re·bae, bebe ra·anichi Jisu Kristoni jokataniko man·na gita an·chingara tarigiparang ong·na inemina anga nisoenggipa sakantiko indake ku·mongna gita ska. Na·simangni ia videoko nisoanina, na·simang sakantina ba angnaba mikkangchi janggi tangani, u·imikkanganio bang·a Isolni dakchakani patian ong·china. Angni bi·a an·ching ge·gipin video an·ching grongtainiko daken.